Mic test, mic test. Hello, hello everyone. Hello everyone. God bless us all. Praise God. Praise God. Yeah. Praise God. Battery Battery? nga. Baka. i-test ko. O, may sapay din. Battery. Hindi balay na nga. Okay. Hindi balay na DJ. Okay. Awating kami ko dyan. Okay. Hindi balay na DJ. Stay up. Pastor, Tapos tayo. Kumarang tayo na tap. Mga lamang aluwalan tayo. Google. Okay. Sige ka po. Siguro di kaya mo na ikawin mo ito ano na ikawin mo may para daw iwa ano kung ikawin na mo kaya anyway, okay tayo. Okay. apa yung manong kita may kagkatagualan? Ay no. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Online na tao? Okay. Okay, pwede. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hi, watching now from Singapore. Okay, kararag tayo. Hallelujah. Praise Lord, the agyaman name kami of the apukin Lord. ka. Idatong ni Bless your Apo na name. ito'y nga Bless your name. ministry, Lord. Oh, Kawatan mi ti yes, oh anointing ti God. Holy Spirit, Apo. Yes, Lord. I-bless mo ti Jesus. message, i-bless mo dagiti kanta, Amen. Apo. Blessed. I-bless mo dagiti Hallelujah. instrument, Lord. Bless your name. Kawatan mi apukin ka nga Bless your holy name, ited O mo God. ti victory, Apo. Tapos ti kasta da ito'y nga ministry, Apo. Mangagdagiti tattao kay mapabilag da, mapapigsada, Apo. Idato mi narugkin ka, Apo, da ito'y kitsi ka, Apo Diyos, ti mga ramat kada kami, kapo'y tinagan ni Apo Isos. Amen. Amen and amen. Hallelujah. Yan ano. Hallelujah.
Like that. Mm. They're watching now. Praise God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you. So Thank we you. are now live. Okay. Praise Thank you. the name of the Lord. Hallelujah. Kablaawan ta kay amin kakabsat, itinaga niya po tayong Heso Kristo. Paragsakan kami manan, da kami nga nakamay, dito'y church tayo, dito'y Bangar, Rosario La Union. Tapno rikasta, ituloy tayo dito'y ministry. Hallelujah, Ilocano, worship service tayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kat kablaawan na kayo amin kakapsat. Nga awan labas kat sapay kumata. Napya kayo nga amin kakapsat. Hallelujah. Dito abroad and also dito Pilipinas. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Malaydayaw ti Apo. Praise God. So dito nga aldaw kat it's the 6th of February 2021. Kat wow, nagbiiti aldaw. So nga itatang rod sakbay nga agrogita yo. Amen. Hallelujah. Iti service proper tayo. Let's sing the song I Will Come and Bow Down ti Ilocano nga ti Ilocano na umayak agtamed. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Umayak agtamed sangwanan, O Jesus, tasidong mo makapne ka ragon awan sa bali when I wanted till must be can come pagragsak ka di mangiday-dayaw can come. I will come and bow down. I will come and bow down at your feet, Lord Jesus. In your presence there is fullness of joy. There is nothing, there is no one to compare with you. I take pleasure in worshiping you, Lord. Di ba minsan pa'y umayak agdamet kantaan tayo nga si kakararag iti Diyos. Umayak agdamet sangwana mo, Jesus, sangwana, O Jesus, tasidong mo makapne ka ragon awan sa bali
pagragsakan, di mangidaydayaw ken ka. Pagragsakan, di mangidaydayaw ken ka. Hallelujah. Pagragsakan, di mangidaydayaw ken ka. Hallelujah, hallelujah, yes, so God. Hallelujah, idaydayaw tayo ti Apo. Okay na po. Idaydayaw da ka, Apo Diyos, so God. Yes, Lord. Iti manipod ka iti puso mi, Apo Diyos, so God. Idaydayaw da ka. Hallelujah, idaydayaw da ka. Ita kanti agnanayon. Idaydayaw da ka. Gaputas ikat just na naimbag. Yes, Lord. Na ayat, Yes, na Lord. asikan managparabarunay. Okay na po. Hallelujah, dawatan mi abakat ka, kasagtultuloy kami tiya, managtaydayaw mi. Okay na. Apo, dawatan mi kani, Apo Diyos, gabento sinam, amin nga paset, amin nga aramatem, Apo Diyos, aramatem na kami nga, Yes, Lord. na si babalagi for the glory of God and for the advancement of thy kingdom. Blessed be your wonderful name, Lord Jesus, and Yes, we Lord. give you all the glory and honor, O God. Kaputa si kalaang ti may karing ang mawat amin na gitoy. Kadawatan may ipakpakaasi amin na gitoy, Diyos, itinagan na Jesus. Amen, Amen. and amen. Praise God. Hallelujah. One, tultuloy tayo nga rod nga mangidaydayaw ti Apo. Hallelujah. Babaan kadigiti kanta ti panangidaydayaw, hymns of praise. Ngaidalan kada tayo. Hallelujah. Ti anak tayo, Maricar, may lapitan haramilya. Praise God. And join us, hallelujah, as kas idala na tayo ni May. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washing the blood of the Lamb? Are you fully trusting in His grace this hour? Are you washing the blood of the Lamb? Are you washing the blood in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you walking daily by the Savior's side? Are you washing the blood of the Lamb? Do you rise each moment in the crucified? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood, in the soul cleansing blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood of the Lamb? Are you washed in the blood of the Lamb? Yes, we praise your name, O Lord Jesus, and we glorify your name, O God.
Lord, we are here to praise and to glorify your name, Lord Jesus, Yes, hallelujah. whom we serve, O God. As we sing this song, Lord, let your presence, O God, nga mariknami apo titangal daw. Lord, we're longing, Lord, for your presence, O God, nga mariknami, O God. Let us sing this song, Blessed Assurance. Blessed assurance, Jesus is mine. Oh, what a foretaste of glory divine, hero of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song, praising my Savior, praising my Savior all the day long. This is my story, Lord, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect submission, perfect delight. I in my Savior, I'm happy and blessed, watching and waiting, watching and waiting, looking above, filled with His goodness, lost in His love. This is my story. This is my story. This is my song, praising my Savior, praising my Savior all the day long. This is my story, Lord, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story. This is my story, Lord, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, Lord, this is my song, praising my Savior all the day long, praising my Savior all the day long, praising my Savior, praising my Savior all the day long. Yes, Jesus.
Jesus. Oh, we glorify your name, Lord God. Thank you for your holy presence, Lord Jesus. For your kindness, for loving us unconditionally, oh Lord God. We praise your name and we glorify your name, Lord Jesus. Thank you, Lord, for your comfort, Lord Jesus. Thank you for your holy presence, oh God. Agyaman kami, Lord, dagito nga kanta, Lord, that narik nami, o Apo Diyos, iti present siyang baban, karagito nga kanta. Haan mo nga inpaidam, Lord God. Iti ayat mo, Lord, nga narik nami, tatangal daw, Lord God. This is not just a live streaming, Lord God, but this is the way to worship you, Lord God, and to glorify your name, Lord Jesus. Oh, we praise your name, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. For all the viewers, Lord God, you know their hearts, Lord God. You know their longings, Lord God. Amum dagiti tarigagay iti may sakin may sakadakwada, Lord God. Lord, bendisyon nam isuda, Lord. Ipaay mo kenkwada, Lord, ti aming nga pagkasapulan da, Lord Jesus. Especially, Lord, it is spiritual, Lord God, nga kasapulan ti bawat may sa kanyami, Lord. Haan mo kuma, Lord, nga baybayan, Lord, nga agmaw-maw daytoy, Lord, nga ayat nga narik nami, Lord, ken ka. Lord, agyaman kami ken ka, Lord, and we bring you all the glory and honor, Lord Jesus. We praise your name, we glorify your name, Lord God. In this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Walay dayaw ka, O Diyos. Hallelujah. Gyaman kami anak iti pintas. Unay makapabindasyon nga manangidalan mo iti kanta. Kanta nga pagdayo ti Diyos. Now is time nga mga gantayo ti kanta ti may nga anak tayo. Hallelujah. Apo. Apo tayo ta kaslaki ni Mia daytoy kasa jay apo mi nga nabatay di London. Daytoy ti Mia's version daytoy Philippines ni Precious Dakanay anak ni Brother Richard. Okay. Hallelujah. So let's welcome Precious. Amen. Hallelujah for her wonderful song. Praise God. Praise God.
Thank you so much. Everything I do is a gift to you, Lord. Hallelujah. Wow, it's a wonderful voice and message of the song. Precious. Thank you so much, Nakong. Apo. Yeah, anak da Mr. and Mrs. Richard Dakana, as I mentioned to you earlier. And so, abangan tayo ti sumaro sa no nga panagkanta ni Precious, hallelujah. And so with my agyaman kami ti dagiti talentuyo sagsagat yo anak kong papayo iti Apo dayaw ti Apo amin. Praise God. So it's time for us to hear the word of God. Babaan kini Pastor Jeam&MinaDumal-is. Praise God. Kablawan da kayo manayin, kakabsat, kin kagayem. Kadagiti amin nga viewers tayo, madaydayaw ti Apo. Nagdakkel nga gundaway, ti panag-survey kini Apo Dios. Iso nga aramidin tayo, kamakaman tayo, dagiti panawin tayo, nga ag-survey kin kuana. Madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. Kumusta kayo amin kakabsat? Tintero nga paset dayto nga lubong nga ayan niyo nga makiadadda kada kami iti daytoy nga ministry. Ket God bless us all. Madaydayaw ti Apo. Dito'y libro ti Salmo 136. The whole chapter of Psalms 136 from verse 1 to verse 26 nga basag lang ijay verse 1. O give thanks to the Lord, for He is good, for His mercy endures forever. In the last Saturday, sinarita tayo may papan ti panagbiag ni Rahab. Iso nga dadaan ti pamati iti Dios. Ket ti pamati ti Dios nga addakin kuana wenno ti basit a pamati na. Ket iso ti nangisalakan ti sibubukel nga pamilya na. Saritaan tayo tata nga oras, may wapan di makun ko na nga the unmeasurable great mercy of God. Ti saan nga marukod akadakkel ti kaasi ti Dios. Di sao nga mercy means compassion or favor, forgiveness, grace, and kindness. That is sao nga mercy is also translated loving kindness and implies the loyalty of God to the covenant. Kakabsat, ti kaasi ti Dios dito'y barong atulag, iso ti panangirebel ni Apo Dios, ti makon ko na nga panakaisalakan nga in-offered when no inted ti Dios babaen kini Apo tayo nga Heso Kristo. Ejay libro ti Lucas chapter 1 verse 58, kunana, when her neighbors and relatives heard about the Lord had shown great mercy to her, they rejoiced with her. Dito'y kakabsat, isuday jay ni Elizabeth, nga mother ni John the Baptist, nasarakan na tidakkel nga kaasi niya po Diyos. Nga naipakita kinkwa na babaen ti panakayanat. Ti maysa nga mamadto iso ni Diyan
wenno ni Juan John the Baptist nga isu daytoy ti panakaibaga na ditoy nga ni Elizabeth nasarakan na ti dakkel nga kaasi ni Apo Dios nga nangeg dagiti kakabagyan na nangeg dagiti karuba na ket daytoy nga kaasi nga naipaay kinkwana dagiti amin anakangeg kinakamo nakipagragsak da kinkwana isu nga oray da tayo kakabsat agyaman tayo kini Apo Dios tidakkel nga kaasi na kada tayo amin tagapo tidakkel nga kaasi ni Apo Dios nasarakan tayo may tidakkel nga pannakaisalakan dagiti biyag tayo madaydayaw tinapatag anagan iti Apo. E libro ti Roma, Romans chapter 11 verse 30 and verse 32. Kuna na ditoy ni Apostle Paul, for us you were once disobedient to God, yet have now obtained mercy through their disobedience. Even so this also have now been disobedient, that through the mercy shown you, they also obtain mercy. For God has committed them all to disobedience, that He might have mercy on all. Isu nga uray, no nakaramid tayo kadagiti ado, nga bidbidot, basol, iti sangwanan ni Apo Dios, gapuda ya dakkel, saan nga marukod, nga kaasi ni Apo Dios, nasarakan tayo, tidakkel nga asi, ijay bantay kalbaryo, nga ti panakailansa ni Apo Isos, nasarakan tayo tidakkel nga kaasi na. Ngay din tunga tayo kumati mang bayad kadagiti utang tayo, ni Apo Isos na ilansaga po kada tayo amanag basol. Dito text to tayo, DJ sao nga o give thanks to the Lord or to God, na ulit ti 4 times dito'y nga kapitulo, 136. And the word, His mercy endures forever, 26 times nga naulit daytoy. Nga sao? Nga ti Dios ti kaasi na ket ag nanayon. God's mercy is forever. Agnanayon, because God lives eternity, where His mercy endures forever. Isungat ti Biblia kakabsat, agsarita may papan ti kinagnanayon ti Dios. Isungat ti ayat na, nasarakan tayo mat nga ti ayat ti Dios ket agnanayon, haan ngagpatengga. Nga ti ayat na, adi marukod, kinkinaimbag na, agnanayon nga awan ti pateng gana. Madaydayaw ti Apo. Okay. Ije libro ti Epeso, chapter 2, verse 4 and 8. Kunana ditoy, but God, who is rich in mercy. Itaan tayo, ulitin tayo, but God, who is rich in mercy, because of His great love, with which He loves us. Gapo di dyan nagdakkel nga kinabaknang ti kaasi ti Dios. Ken tinagdaklan nga ayat ti Dios. Okay. Daytoy nga ayat na, ijay versikulo 5 kuna na, even when we were dead in trespasses, made us alive together. Natay tayo. Gapu kadagiti basol tayo. Ngam gapu day nga kaasi ti Dios. Nasarakan tayo ti biyag. Manipod kin patay, nagbiag tayo kin Kristo. By His grace, you have been saved. Gapu ti grasya ti Dios. Isu nga ti kaasi, kin grasya ti Dios,
saan nga marukod? Oray kas ano ka nga to? Ti basol ngay naramid tayo. Oray kas ano kalawa? Ti basol ngay naramid tayo. Dakdakkel kinangat nga to nalawlawa, ti grasya ti Diyos, anang isalakan kada tayo. And raise us up together. Niya, pinagungar na tayo. And made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Isugaya mga dijay pamati tayo, panag-response tayo dijay kaasi ti Diyos, nga iso tinangisalakan kada tayo, kitkitaan tayo nga makipagtugaw tayo. Kini Apo Isus, ije pagaryan na, madaydayaw ti Apo, that in the ages to come, He might show the exceeding riches of His grace in His kindness toward us in Christ Jesus. Iso nga di versikulo 8 kuna na, by His grace, babaan ti kaasi na, kinamanangasi na, kinamanagayat na, you have been saved through faith. Iso nga, uray metno, dakkel ti kaasi ti Dios kada tayo, dakkel ti dijay kinamanagayat na nga saan nga marukod, no di tay awaten kin di tay patsyen daytoy nga panakaisalakan, una na jay, and that not of yourself, saan nga babaan ti kinalintag wano aramiden tayo nga kinaimbag. It is the gift of God. Sagot ti Dios. Madaydayaw tinapatag anagan ti Apo. Anyakit din kakabsat. Nga nagdakkel ti kinaimbag unay ni Apo Dios. Madaydayaw ti Apo. Haan nga marukod. Saan nga datay ngay mabalin nga saritaan laan iti panang describer tayo. Haan nga madanon dayjay nga kaasi ti Dios, madaydayaw ti Apo. Ijay Titus chapter 3 verse 5 kuna na, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us. Madaydayaw ti Apo. Gapu ti kaasi na, insalakan na tayo through the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Madaydayaw ti Dios. Agyaman kami, Apo, agyaman tayo ti Dios. Tidakkel unay nga kinaimbag na, kinamanagayat na. Kada tayo. Hallelujah. Isu nga oray anya kakabsat. Ti sitwasyon kin kasasaad tayo, libel tayo ti biyang. Kakabsat. Ni Apo Dios, dakkel ti kaasina. Isut gapuna, idi last Saturday, sinarita tayo may papanti panagbiag ni Rahab. Ni Rahab kakabsat may nga babae nga narugit ti sangwanan ni Apo Dios. Gaputa isukot prostitute. Ngem gapu iti pamati na iti Dios. Gapu ti dakkel nga kaasi ti Dios. Binugwan, inugasan ni Apo Dios. Madaydayaw tinapatag anagan na. Isot gapuna nga ti Dios madaydayaw ken may tantanok. Isu nga oray anya ti kinarugit tayo, kinadakes tayo ti dayti nga biag. Anyaman nga basol ti naramid tayo kakabsat. Ti Dios dakkel ti kaasi na amamakawan kadagiti amin abas basol tayo, nulaket patsin tayo, ket awaten tayo, dayta nga kaasi ni Apo Dios. Kada tayo. Ija Hebrew chapter 4 verse 16. Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in the time of need. Kakabsat, masapol nga umasidig tayo. Agaramid tayo kakabsat. Ti maysa a kinaimbag. Gapu ti kaasi ni Apo Dios. Isu ti wagas nga panang subad tayo. Ti kinamang nangasi ni Apo Dios,
tapno maragpatan tayo, tidakkel unay nga ayat niya po Dios, ket iti tiyempo ti panakasapol, day nga tulong, iyon nat niya po Dios. Tapno adda rason, nga datayo nga inton masapol tayo day nga Dios. Agsangit tayo kinkwana, umawag tayo kinkwana, iti tulong, umawag tayo ti panakaagas, idirabii kakabsat, naaramid ti overnight prayer ni ijay Asan Norte, ijay church tayo, ijay Asan Norte, nga pagpaspasturan tiyatin tayo nga pastor ni Pastor Leo Hinitiano, iso nga anak tayo dagitoy nga nagbalin a papastor, idi kinitak dagiti request, kadwan na may papan, ti makunkuna nga panagdawat, ti panakaagas, iso nga inton tiyempo, nga datayo kat masapol tayo ti Dios, agsangit tayo ti Dios, umawag tayo kinkwana, gaputa da pamati tayo, gaputa nag-response tayo, iti dayta nga awis ti Dios, nga nagdakkel ti kaasina, ti Dios denggenan to, dagitoy nga asog tayo, akas ti panakasapol ni Rahab, nga masapol na ti panakaisalakan, ti likudan ti kinarugit, kinmanagbasol na. Isu nga ti Dios, hanangakit kitain, no siya sinno tayo, ngam ti sapsapulin ti Dios, isu di jay pamati tayo, nga uray basit lang nga pamati tayo kinpana, iyag na dagiti dadakkel anakaskas daaw, gaputa ti Dios kit manang nga asi unay. Ijay Jude verse 21, keep yourselves in the love of God. Agtalinaed tayo ti ayat ti Dios, madaydayaw ti Apo, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Nukit kitaan tayo nga kanayon, nga ti Dios kit manangaasi kin managayat unay. Nukit kitaan tayo ti Dios ti kinaimbag na, dagitoy kakabsat abanbanag, apanang kita tayo ti Dios san na tayo apulos abaybayan, ngam ited na ti biyag ngagnanayon, yadayo na tayo ti panakadusa. Ngam no ti Dios ket panangkita tayo ti Dios ket iso ket dakes nga Dios. No ti panangkita tayo ti Dios ket saan a managayat. No ti panangkita tayo ti Dios ket iso ti Dios nga saan nga managtulong. Daytoy kakabsat dakkel ariro kada tayo at tao. Nga magyaman tayo, tanasarakan tayo, ti kaasi na madaydayaw, tinapateg anagan iti Apo. Ejay Lucas chapter 1 verse 50, kitaan tayo ti kanta ni Virgin Mary, nga iso ti mother ni Jesus Christ, ti lasag. Daytoy ti kinantana ko na, and His mercy is on those who fear Him. Luke chapter 1 verse 50, ulitek, and His mercy is on those who fear Him from generation to generation. Ti kaasi na adda kadagijay, nga managbuteng kinkwana, madaydayaw ti Apo, ket babaen kadagiti amin akap kapututan. Okay. Dagitoy kakabsat nga agbuteng kinkwana, maragpatanda iti dakkel nga asi. Umalati tayo verse 46-47, the same chapter, the same book. And Mary said, my soul magnifies the Lord, and my spirit has rejoiced in God, my Savior. Kitaan tayo ti kantana in kantana ni Mary, nga idaydayaw na iti Dios, manipod ti Espiritu na, manipod ti kararwana, ket nagragsak nagrago iti Dios, gapo tabigbigen na nga isuna ket mangisalakan kinkwana. Ni Mary kakabsat, saan nga mangisalakan ti biag? Ngem ni Mary masapol na ti mangisalakan, akas sagudayin kinimbaga na pamaneknag, itimbasa tayo, san na lang kakabsat nga sinarita daytoy ngem inkantana, no ti tao ket masarakan na tiragsak, ti kanta mangyeg kada tayo, ti liwliwa, ti kanta mangted kada tayo kakabsat, ti pigsa,
ti kanta kakabsat mangted kada tayo ti assurance akas kini Mary inkantana nga bigbigen na nga ti Dios isot mangisalakan kinkwana. Kakabsat kin gagayem ti panagbiag tayo di ti rabaw ti daga. Gapu ti kaasi ti Dios imparsuan na dagiti amin na banbanag ang makita tayo. Masapul tayo ti lawag. Dahil ti kinamanagayat kin kinamangasi ti Dios. Masapul tayo kakabsat ti numen tayo. Masapul tayo ti angin nga ang sin tayo tap nagbiag tayo. Dagitoy kakabsat ti mangipakita nga saan nga marukod ti kinamanang nga asi ni Apo Dios. Hantayo nga baybayadan ti lawag. Hantayo nga baybayadan ti ang sin tayo. Hantayo nga baybayadan kakabsat ti danom nga mangted kada tayo kadagiti kasapulan tayo. Numan pay dagiti tattao aramiden da nga business. Dahito'y makunko na nga danom kadagiti nga aldaw. Tamasapol tayo tinumen. Ngam sa dinno tinagapuan na daytoy ti Dios nga iso ang managayat kin manangaasi unay kada tayo. Daytoy ti minsay ti biag kakabsat kin kagayam ket sapay kuma tati kaasi ni Apo Dios kin tingundaway nga ited na kada tayo. Arakupen tayo kakabsat ket agserbi tayo daytoy Dios nga dakkel ti kaasi kin ayat na. God bless us all ket ni Apo Dios tulungan tayo. Amen. Tuban tayo, sakbay nga mapantayo, ti panagkararag. Kantain mi di kanta ko na ito'y puso adaragsak. Gapo ti kinamanagayat kin kinamanangasi ni Apo Dios. Inted na ti dakdakkel aragsak. Kadagiti amin na tattao ngagserbi kin kuana. Paday tayo ti Apo. Dumasap sa pulan dati ragragsak dadumaki nabak ng kendayaw tibiyang ngem sa pulet na Diyosan aragsak ito'y puso at daragsak ito'y pusok at na Diyosan aragsak dasyak kukwa nakerisumeten kukwa ito'y pusok at kataagranyak ito'y pusok at daragsak kunay adaran at makaugas amukunay na jay truno agtugtugaw amukunay asyak pinili na hallelujah ito'y puso at daragsak ito'y pusok at na Diyosan aragsak tasyak kukwa nakerisumeten kukwa ito'y pusok at kantaagranya ito'y pusok at daragsak sa pulat kun daway apanagkararag umisimak oray adu arigrikan hallelujah agkantaang binigaragagsak ito'y pusok at daragsak jak mapanek-nekan karagiti tao ito'y dilag
ken pluma awan laing ko. Ngem ang amok unay ni Jesus ko. Ito'y puso adaraksak. Ito'y puso adana Diyos sana ragsak. Tasyak kwa naket isumeten ko kwa. Ito'y puso agkanta agranya. Ito'y puso adaragsak. Manakabalin kinaasi unay nga Dios. Itid mi apo ken ka ti panagyaman. Tiragsak nga iso nga impay mo kada kami. Gapo ti saan amarukod. Nga kinamanangasim kin kinamanagayat mo kada kami. Nagunodan mi apo day tangaragsak. Kitnang nang runa apo Dios nga itid nanto tidakkel a panakaan anay. Nga awanton dagitian yaman arigat. Awanton dagitian yaman asaksakit. Awanton ti panagbisin kin problema. Saan kaminton ngagtrabaho. Inton umay ka ket alaan na kami apo. Tapno ipan na kami ti lugar. Ngayon a lugar agnanayon ton aragsak. Bendisyonam apo dagiti amin nga viewers mi apo. Di amin nga paset na ito'y nga lubong, Apo Diyos. Dawatag apo ken ka nga bendisyonam apo dagiti pamatida. Di panagtalin na idda, Apo Diyos, anapudno. Kit dagijay, Apo Diyos, nga iso nga may ti panagkapoy. Parayrayang kit paranyagam dagiti biyagda, Apo Diyos. Tapno agmaymaysa kami ang makipagnakin ka. Ikararag mi ngagtultuloy, Apo Diyos. Daytoy, Apo, nga ministry ket bendisyonam. Masabit kumati kasapulan dagijay akakabsat. Maagasan kumadagijay a masakit. Ma-encourage, Apo, ket mapapigsa kumadagijay ngagkapkapoy. Ket dagijay nga sanpay anay salakan. Kindagijay atat tao, Apo Diyos, anapukaw da ti ganas dang agserbe. Ikararag niya po Diyos ida, at tulungan ida, bendisyonam ida po Diyos. Bendisyonam amami nga nasantuan, dagiti amin at tao dito rabaw ti daga. Tapno agbiag kami apo Diyos, ti saan amarukod kin kaasim apo kada kami. Agyaman kami katiday dayaw da kaapo, ket sika ti may tantano, ti agnanayong nga awan ti patenggan. Agyaman kami tinakkel unay, nga kinamanagayat mo, Apo Diyos, kapoy tinagan ni Apo Isos. Amen and amen. Praise God. Thank you so much. Agyaman tayo kadagijay nga sasao ti Apo, maraydayaw ti Diyos. Hallelujah. So, thank you for watching us. Once again, hallelujah. Kikita tayo tumanan ng maminsan. Hallelujah. This coming Saturday at same time, Philippine time, 3 o'clock. At least, amen, hallelujah. So, thank you so much. Kadagiti naayat nga, kakapsat nga, kapartner tayo dito nga ministry, Brother Richard, the Kanay, May, thank you, anak. And so, hallelujah. Kantan tayo ti victory song tayo as we part. Agsisina tayo, praise God, temporary, amen. Hallelujah. Joy pero Jerusalem. Praise God. Intun malpastiri kata mapasamak tuy abiyag. Panawantay tu taganap nat babang. Sabdan natay tu nesus ta inted nat palangat tibiyag. Kijay ba ro asyudan. Adantu kanta dagiti sa santos nagsangtata. Jai Jerusalem, Jai Jerusalem. Tani Jesus
at kau terjay na riyan at truno na ijay baru ang syudad. Uray narigat tidalan na sumurot ken Jesus, tanan way tisuyot ken tisulisu. Nga magtalek kakamagnaket manggunan na to, ijay baru ang syudad. Adan tu kanta nagiti sa santos nagsangbeta, jay Jerusalem, jay Jerusalem. Tani Jesus at ikaw jay nariyan at truno na ijay baru ang syudad. Itun sawan tayo timaudi unaya pakala, panawan kanapngan ba suladaga. Tayo nakagnayan din ito'y lugar na naragsak, ijay baru ang syudad. God bless you, Pastor Daniel. Makitipon tayo itibuyot sa dingato, makitakton tiro pa ni Jesus kun. Akan tatay tunga ang ragsak kanagyak iti ayat, ijay baru ang syudad. Adan tu kanta nagiti sa santos nagsampeda, jay Jerusalem, jay Jerusalem. Tani Jesus at tugaw tunjay na riyan at truno na ijay baru ang syudad. Amen. God bless us Praise all. God. And thank Hallelujah. you. Thank you. God bless you all. Amen. Praise God. Thank you, Pastor Daniel Lagan Jr. Hallelujah, at least.